Ia si merekenca kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Di reh susah berena serpang pula, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sea-sea, gelar Tuhanlah ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ola kal min pera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ola kal lupa. Shalom man banta kerina, kekelengen Tuhan. Guna menaken renungen harianta bas wari enda, mari dage ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami Tuhan bas wari enda, enggo idengkehken kami kataNdu, janah meriah ukur kami bas wari enda pe berek ka kami isapa Tuhan alu Kata Dibata, guna memenuhi tabungen rohani kami, gelahna kami juga mampu untuk lebih kuat lagi menjalani kegeluhen kami, Bapa. E maka ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap begikenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto man baNdu, Tuhan. Amin. Bapa nande turang senina, Kata Dibata i bas wari enda ibuat i bas Masmur 24 ayat 1. Iogeken kami man banta kerina. Masmur Daud. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Si barenda pengogenta, kekelengen Tuhan, teks enda menjadi sebuah pengakuan bahwa Tuhan me si mada sinasana kerina si lit i tengah-tengah doni enda. E maka irangkum kami renungenta sendah dalam sebuah kalimat, Tuhan si mada sinasana. Tuhan si mada sinasana. Kekelengen Tuhan, sada apresiasi kuakap enda perlu ipeseh bas gerejanta dalam hal renungen harianta, sebab dalam balutan minggu enda kita dibalut dalam Minggu Budaya, dan teks enda mengambil budaya ekologi sebagai bahan renungenta. E maka gerejanta cukup perhatian terhadap situasi-situasi si lit i tengah-tengah kita genduari enda. Kekelengen Tuhan, keselamatan seluruh ciptaan, jadi tidak hanya kepada manusia saja, adalah menjadi perhatian bagi seluruh manusia. Sebab di dalam menjaga ciptaan Tuhan e, muncul banyak sekali ketegangan di dalamnya. Salah sada e mekap ketegangan antara mendahulukan kepentingan ekonomi atau mendahulukan kepentingan ekologi. Dan dua hal enda sangat bertolak belakang. Apa yang kita pilih? Keselamatan ekonomita kah atau keselamatan ekologita? Apakah kita mengorbankan ekonominta untuk ekologinta, atau kita mengorbankan ekologinta untuk ekonominta? Padahal ekonomi dan ekologi berasal dari terjemahan yang sama, eko, yang berarti alam. Sebab kedua hal enda labo banci ikonfrontasiken, tanpa ekonomi kita pincang, tapi tanpa ekologi kita mati. E maka, mari sicek kai nina Tuhan bas wari enda. Pengakuan penulis Mazmur bahwa semuanya itu adalah ciptaan Tuhan. Apapun yang ada di dunia ini, Tuhan empuna, Dibata si madasa. E maka, tugas kita sebagai orang yang sudah dipilih Tuhan, bukan hanya berjuang kepada keselamatan manusia saja, tapi keselamatan kepada seluruh ciptaan. Itu yang kita perjuangkan saat enda, bahwa alam juga selamat, manusia juga selamat. Setidaknya alam e dapat kita selamatkan agar terjadi sustainability atau kesinambungan untuk anak cucunta. Sebab lit pepatah bijak ngatakenca, "Jangan wariskan air mata buat anak cucu kita, tapi mari kita wariskan mata air buat anak cucu kita." Ini hal enda kari mungkin boleh apai kita si ateta memperdalamsa, boleh kita buka disertasinya Pendeta Norita Beru Sembiring. Bas doktoralna i STT Jakarta, dia cukup membahas tentang perdebatan atau ketegangan kedua hal enda. Dalam teks enda, manusia adalah steward atau penatalayan yang bertugas untuk menjaga keseimbangan alam. Dan pengakuan yang kedua adalah alam ini seluruhnya adalah ciptaan Tuhan. Oleh karenanya, kita punya hak untuk mengusahai, tapi tidak punya hak untuk memilikinya. Jangan jadikan alam e menjadi untuk alat pemuas nafsu, untuk keselamaten ekonominta saja. Menarik kuakap. Bersyukur kita menjadi orang Karo yang di mana ternyata kekaroan sangat menawarkan keseimbangan antara alam dan manusia. Bagi orang Karo, alam dan manusia itu setara. Sebab kita boleh cek dari beberapa kejadian-kejadian atau dari beberapa pemahaman filosofis kalak Karo. Contoh, aku mengutip dari budaya kerja tahun si lit bas kita. Budaya kerja tahun, selain mensyukuri atas hasil pertanian yang diberikan oleh Tuhan melalui alam si lit bas kita, manusia harus beristirahat. Tapi jangan lupa, ketika manusia istirahat, ketika waktu kerja tahun, alam juga beristirahat, setidaknya ketika manusia beristirahat. Jadi bage me kuakap, menarik kal. Maka enda butuh pengkajian yang lebih dalam, gelahna banci kajian-kajian enda banci melihat bagaimana kekaroan itu sangat melekat untuk menceritakan keselamatan seluruh ciptaan. Menutup renungenta, ibahan kami, kutip kami pernyataan Mahatma Gandhi. Dia berkata bahwa bumi ini cukup untuk memenuhi kebutuhan setiap orang, tapi tidak cukup untuk menutupi atau memenuhi keserakahan siapa pun. Selamat menatalayankan dirinta sebagai penjaga bumi enda, dan Tuhan mampukan kita, baik secara praktis, secara filosofis juga, untuk memberikan kontribusi menjaga seluruh ciptaan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan, min pasu-pasu Tuhan bere ipakeken kami, janah arah pasu-pasu enda pe igejapken kami pe tole perkuah ate Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami, Bapa. Maka ngerana kataNdu si enggo ibegiken kami, enggo banci idengkehken kami, janah banci ka enda menjadi diskusi-diskusi kami bas kegeluhen kami sehari-hari, gelahna banci terjaga seluruh ciptaan, harmonis kerina ciptaan Tuhan, la terjeng manusia, tapi antara manusia dengan alam. Gelah nyata bahwa kami enda steward atau penatalayan yang Tuhan utus i tengah-tengah ku bas kegeluhen kami. Enda me dage toto kami, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Sedemikian firman Tuhan si banci bagiken kami. Salam sehat, salam metedeh kami man bandu kerina perpulungen Tuhan, i japa pe kam ringan, salam bas kami nari. Aku Pendeta M. Suarinta Sinulingga, pelayan i GBKP Runggun Marike, Klasis Kuala Langkat. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom.